Bajalan-jalan ka Padang Panjang, singgah sabanta di Malibo, supayo hati batambah sanang. Awak kini ko ka pai rayo. Jadi juo barayo. Indak nak dapek pitih dari si M. THR banyak. THR anak. Api. Yang penting awak pai barayo. Nak, batanyo ciek, rumah Pak Lintang di ma siko? Oh, mau cari Pak Malintang. Rumahnya di situ. Makasih banyak ya. Makasih ya. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Awak tadi ka pai, ado lo tamu tibo. Eh, lamo lo tu, Pak. Apo, Pak? Nampak ambo lah gagah untuak iko, lah cantik untuak iko, sudah badandan, nah. Apak tibo lo, ndeh, manggaduah sutak ambo sajo. Ni, di siko rumah Malintang ni? Iyo, siko rumah Malintang. Manga ka tampek Malintang tu? Ado urusan, ambo ka pai, pokoknyo ambo sibuk, ndak bisa malayani kini doh. Nan jaleh kini ko ado-ado jo. Kalau piti masuak ndak lah, piti kalua ndak bisa doh. Pasan se ciek ambo ka Malintang, Uni. Oh, kalau ndak tarang juo ari bisuak, sutuka se anak janjangai bisuak. Sampai bana yo ni. Tarimo kasih banyak. Assalamualaikum. Yo suruah tuka lo janjang ambo ciek. Tu malompek ambo turun yo. Iyo, jaleh nyo awak lah tiga, nyo patetea lo baliak. Alah, alah, alah. Eh, anak zaman kini ndak tantu istilah. Lamak se nuka janjang bapokok iko mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ondeh, untuang Uda tibo Da. Nasi lah masak Da, samba lah masak, ambo ka pai lai Da. Ka pai ka ma kau? Hah, pai rayo lah Da, ndak ado pai rayo lah 3 ari di rumah ka di rumah jo. Pai rayo lah, Uda lah rancak urang bairangan juo. Indak masalah rancak eh kau doh. Tu? Kalau kini lo kau pai rayo ah. Indak urang ah, banyak ka tibo ah. Eh. Kamanakan, cucu, sagalo macam, anak. Tadi yo, ado tamu tibo. Inyo maninggaan pasan ka Uda. Ha. Kecek eh, kok ndak tarang juo ari bisuak, tuka janjang rumah ciek. Alah, janjang rumah lah tuka, ndak panek dah buek. Nyo tuka janjang ko ciek, kok indak tarang ari bisuak. Ndak panek awak dah. Tuka janjang ciek je. Yo, kok ndak tarang ari bisuak. Ah, kini bajaleh se lah kami, apo ciri-ciri urang eh? Pakai koboi. Pakai koboi? Kupiah koboi. Uda ko ndak nalar salah ado kupiah koboi gitu ah. Ndak tahu mi urang eh doh. Onde mi. Onde-onde baa lo doh. Onde-onde tadulang. Alun tambeh, alun pulang. Lai jaleh dek kau. Urang nan kamari tadi, nan ka sabuik ciri-ciri tadi, uncu dek ambo tu. Inyo tando lamo-lamo indak basuo kamari. Lamonyo di rantau. Pulang kini. Inyo taragak basobok jo ambo. Nyo cari ka rumah ambo. Iyo, janjang suruah tuka. Janjang. Iyo, dek janjang nyo suruah tuka tu lah jaleh dek kau tu, ndak, barati ndak ngarati kau baso inyo tu doh. Ah, tu dah. Ndak mangarati. Ah, tu. Mano ndak mangarati tu? Nyo kecek janjang tuka lai, lai jaleh dek kau tu. Ha. Kalau takah itu yo parangai kau, kau indak ka barubah parangai kau. Ah, Uni ka nyo tingga dek Malintang tu mah, itu indak tu nyo. Itu kalimat indak inyo sampai lah doh. Tu balai dah. Itu balai-balai kau. Balai ka balai-balai je kau. Indak inyo mangecekan takah itu. Ha. Dek alun basobok nyo jo ambo tu mah. Kok basobok nyo, uncu tu jo ambo takah kareh tu, baitu kecek ka ambo tu. Maso bini mu indak bataratik takah iko, indak tantu diampek. Deh, ndak itu dah, Da. Pai lo Da, minta maaf lah, Da. Kau nan masalah jo ambo lah, kau minta maaf. Kau bakal kau dah. Asak kecek urang, ansu kecek kau. Rumah gadang ado ilia, makin gadang makin pandi. Eh, Kak, lumuran. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tampan mah. Alah. Malintang. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Kok ado kato nan talonsuang, utang nan alun tabayia, maaflah dengan hati yang ikhlas. Kalau mangecekan tampan mah, kalau utang nan indak basurek, iyo dek maafan. Tapi nan basurek alun tantu bisa dek maafan. Panjang piti Malintang ambo caliak, jauah ka muko. Apo nan takana dek Malintang? Bantuak manunggu urang nan tibo. Kami kan lah tibo ko. Apo yang Malintang pikian lai? Nah, mungkin tampan ndak tahu. Baru sabanta ko bana tu, ah. Ambo sudah lago jo bini ambo tu, jo Mimi tu. Woi, lago. Lago. Eh, sampai ambo, sampai kecek ambo kan, itu tuka ciek tu kan. Lago tu mukasuik batimbang arak, samo jo bacaran. Oh, batangka. Nah, batangka, yo, batangka. Jadi, ado urang tamu tu ka rumah ambo tadi siang. Inyo mangecekan, inyo batanyo ambo. Batanyo ambo, ndak basobok ambo di rumah, ndak nyo layan dek bini ambo ko doh. Tantu iyo ndak dilayan dek bini. Batia si Malintang. Jadi Malintang satiok tamu ado datang ka rumah, bini Malintang harus malayani. Bapikialah Malintang, kama payi. Kota iko barang tambahi pusiang ambo deng ah. Tambahi pusiang ambo deng ah. Nanti lah ambo sudah bakecek tu, beko paluruih tambahan, ma salah, ma kiro-kiro itu bakasuik. Nah. Nyo batanyo Malintang. Jadi keceknyo ndak nyo, kecek urang kini ndak nyo gubris doh dek bini ambo doh. Ndak mau tahu nyo doh. Nyo asik sajo badak-badak, mendo-mendo. Nyo ka pai rayo. Dicuekin. Ah, dicuekin. Ah, dicuekin. Itu baso keren dicuekin. Kalau baso awak acuh tak acuh. Ah, jadi tasamalah urang tibo ko. Jadi kalau takah iko ni, kecek ka Malintang tek. Kok indak tarang juo ari kecek urang nan tibo tu. Ah, tuka se janjang dek Malintang lai. Bandaro, kato-kato ko acok den danga dulu tu. Itu kato babayo tu. Bararti nan datang tu manyuruah supayo Malintang maninggaan rumah ko, barangkek dari rumah ko. Pasti urang rumah Malintang tu, katiko datang inyo indak disambuiknyo, mungkin urang rumah Malintang tu indak bataratik barangkali, mungkin surang tu. Ndak ka mungkin kato-kato tu kalua. Iko babayo ko. Babayo ko. Jadi ambo tanyo nah, sia nan tibo tu, Mi, kecek ambo. Dek inyo ndak tantu urang e doh. Ah, ciri-ciri urang satinggi sadelok dah. Oh, pakai topi koboi, cek. Dek ambo satu-satunyo keluarga ambo nan pakai topi koboi tu, uncu ambo nyo. Uncu di kaum ambo tu ah. Oh. Inyo lah lamo marantau, taragak basobok jo ambo, nyo cari ambo kamari ka rumah ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, ndak lah basobok jo ambo doh. Nyo cuekin lo dek bini ambo kan baitu ah. Tasumbek eh. Iko duduak masalah, Bang. Duduak masalah. Kalau bantuak itu carito eh, Uncu Malintang tu kan MKW tu, mamak kapalo warik. Ah, sinan bana tibo eh nah. Ya. Datangnyo ka rumah Malintang, basobok dalam rumah Malintang, itu kato nan kalua. Ya. Bapikialah Malintang dari kini ko. Mulai pikia ko tadi. Ya. Ambo ndak mulai, kini lah mulai pikia ko, Kak. Ya, mulai pikia lai. Jadi Malintang, artinyo, inyo kan manyuruah supayo bini Malintang ko ajalah bataratik. Yo. Ajalah kato nan ampek. Yo. Nan kato malereang, kato mandata, manurun jo mandaki. Jan kato jamping se inyo nan paham. Karano baa ka baa, kalau lah MKW pai ka rumah awak kan, lah bantuak itu kecek e, bararti bini indak bataratik. Baa dek Bandaro tu. Iyo, iyo. Kurang taratik. Ambo pas inyo pai, kito namo kecek tampan, lah ambo aja bini ko. Indak mangarati, inyo mangarengkang lo ka ambo. Jadi dulu lah mangarengkang ka ambo tu naiak ulu lo ambo deh. Jadi namo ambo kecekan ka inyo. Ndak baitu doh, Mi. Kok iyo takah itu nah, kau pailah minta maaf ka inyo. Iyo, yo, kecek ambo. Rancak, rancak. Ah, nan kecek inyo ndak baitu doh. Iyo, ambo salah dah, tapi pailah uda minta maaf. Ah, rancak. Ndak bini gerati bini. Inyo tahu maksudnyo salah. Tapi ambo tu sudah minta maaf. Urang kini ko Malintang, mang banyak pulang marantau. Kawan ambo si Bujang. Ya. Pulang lo marantau. Iya. Si Bujang Kerempeang. Oh, iya, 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 iya. Tahu Bandaro kan? Di kampuang patang basobok dah ambo kan. Inyo ndak baaden-aden, ndak baambo-ambo doh. Inyo lah bagua-gua gini ko. Eh, Tampan mah, ndak kenal Tampan sama gua. Itu patang. Itu ambo layani. Oh, ndak salah saya ni, ini Ujang Kerempeng kan? Tahu saya tu. Ya, ini Ujang Kerempeng. Inyo pai ka kampuang, gayanyo ndak tangguang doh. Pakai sarawa awai se. Padahal bantuak itu kan tulang kariang bisa dibayang se lah kan. Ah, lewat di muko rumah urang nan baburu, acok baburu tu mah. Ah, Abak Sidon. Ah, itu. Nyo kan acok baburu tu ah. Ya. Ah, kan tapauik bawah di rumah tu. Lewat di sinan tu, awak ko lapeh. Nyo kaja si Bujang Karempiang ko. Nyo pakai sarawa itu nyo kaja. Lari ndak tangguang-tangguang tu. Maari-ari, "Tolong gua, tolong gua, tolong gua." Rami urang tibo Malintang. Pinyuik Bujang Karempiang ko. Halo. Baru ka indak, urang datang ka na, inyo minta tolong gua, nyo gua ado urang. Kami ka tampek Malintang ko, Mang, pai lebaran sabananyo. Iyo, silaturahmi. Silaturahmi. Tapi kito maklum lah, nah. Iyo. Urang rumah Malintang den ndak ado, mau sakariang tu ndak bayar. Yang penting Malintang lah memaafkan kami, ya. Nah, kalaupun ado hutang ndak bisa dimaafkan, ndak ado masalah doh. Kan biaso ansu. Ah, kini bitu sajo panah. Ambo yo minta maaf lo. Tu kok ka tamu lo ambo lapiak ndak mungkin tu doh. Kok ambo lo ka ambiak aia, ndak ka minum, ka tampan jo manaro ndak ante. Jadi tu ambo pulang sampai kini tu. Ha. Dari itu doh, oh, ka lapau, kami tunggu di lapau. Kami jamu Malintang, kito minum kopi lah. Ah, ya. Ah, kami tunggu. Kak Niza, kak pai kama, Kak? Pai nambang. Kak pai nambang, ah, Kak SIM Kak lah doh. Ante ya, Mang. Ndak pai manambang pakai oto doh. Manambang lebaran ka rumah urang. Kecek amak, kalau pai lebaran ka rumah urang, buliah. Tapi kalau pai nambang mah, urang pitih urang ndak buliah doh. Kalau urang magih baa dek ang? Kalau urang magih, ndak mungkin ditulak dek ang, nak. Kalau rela urang magih, tu rasaki mah, Kak. Tapi jan lupo, Kak, ah, bagiah, Kak. Ye, you nampak dah muda tambah gagah. Ya. Sanang nak udah di rantau kini. Eh, alhamdulillah lah. Lai agak sanang teh. Ibarat urang anu ko lah, ibarat Yusam ya. Cek urang di kampuang wak bakubang luluk. Ah, kalau di rantau lai bakubang abunyo. Pitih dapek lah. Kiro-kiro lah bara lebaran udah nak pulang. Lah lamo, Mak, eh. Ah, itu. Amak, udah ka udah se, Icek. Ya. Lah pakak tu talingo ambo dek mandanga, udah ka udah se. Iya, iya. Nang Icek ambo udah lah ka pulang, sabalah, Mak, Icek ambo. Iya, iya, iya. Udah, eh. Acok udah bamimpi jo amak ko. Tiok malam udah bamimpi taruih se raso batamu jo amak se raso, eh. Itu udah pulang, Mak, eh. Taragak bana udah jo amak. Dari dulu udah ndak pulang, sibuk bana. Ado ma amak kini, eh? Amak tadi lah duduak siko. Ha. Tadi pai kalua kecek tadi. Oh, ado nan ka babali lo. Oh, iyo. Amak ko sagalo taragak. Oh. Taragak iko lah, gai. Nan niak lah, gai. Namo lah, gai. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum. Ha. Mungkin tu amak tu mah dah. Iyo. Deh, mungkin igau amak jadi udah lah. Iyo, iyo. Samakin rindu eh jadi udah. Kiro indak amak tu dah. Si Mimi. Ini bintang bumi tu. Oh. Deh, iyo sajadinyo yo. Janji ah carito ko. Ngamek siko ah. Pacik janji tu tek banyo. Lah bara kali mungkin. Tananglah, Wo. Wo tibo. Lah ambo suruah duduak, duduak sakali mah. Bataratik dah saketek. Eh, duduak ka duduak, disuruah duduak, dak ka duduak juo nyo ko. Nan jadi ambo kesal, kesal, kesal bana kini ko. Tanang. Kudamu dari jauah mana tibo ko mah, Wo. Bialah udah tu, pailah awak lai, ah. Itulah, Wo. Kok ka Bukiktinggi, kok jalan-jalan sabalik wak kini, ah. Ayo panek-panek lancirik se wak. Macet, macet. Mancari barita mah. Mainsuik-insuik oto urang tu, ah. Ndak bisa wak mangarik deh doh. Kini duduak we wak lu, lah sudah rayo baru wak pai raun. Uwo kan dek cando na raun ciek. Tapi lah jago. Iyo tu indak lah pernah ibo lah 17 tahun lah. Tak pernah pai rayo sakali jo Lintang tu dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, di siko mah kau. Kan dak kau dangan ambo mangecek tu. Janji kau ka pai rumah Uncu tadi, ka pai minta maaf. Ah, rupo kau kamari. Tu ambo lah sisa mananti di rumah. Jadi kalau mananti taruih kau dak muturuik kamari kan dak mangango se mananti sampai kau baliak tu. Kan ka lamak dek kau se namo tu. Bukan ka lamak dek ambo doh, Da. Lai ka mungkin ambo sorang pai samantaro itu kaluarga Uda. Bapikialah Uda, saketek jan main berang saberang jo ambo. Malu lah ambo siko nyo ko. Nak dima-dima ambo kanai berang. Eh, kadang-kadang kau asa mangecek se ni. Kau kecek ka ambo tadi ka pai minta maaf ka rumah Uncu. Ah, kini kau buek lo alasan lai, kok ndak jo ambo ndak pai doh. Samantaro nan mambuek salah kau ndak ambo doh. Tu ka lamak, tu ka lamak dek kau se tu. Ka lamak dek kukuruan se tu ka ambi ka bini. Uda, Uda kok berang jo bini Uda, berang lah. Apo iyo di rumah Uda berangan, ndak di siko doh, ndak di rumah ambo doh. Yo tadanga dek kau tu. Antah itu kecek urang punyo rumah. Alah, kito pulang lah.